Bueno, ahora me conseguí un teclado Gamdias. No tengo ni idea qué tal será la marca, pero pues está a buen precio. Tiene teclado mecánico, como lo dice acá la publicidad, y además viene con un mouse. No es RGB, pero ilumina rojo. Vamos a ver qué tal sale. Me compré el teclado y también me compré unas teclitas Cougar. Según donde lo compré, dicen que le sirve. Entonces vamos a destaparlo a ver qué nos trae y luego lo probaré. Vamos a destaparlo. Ay, bueno, tengo problemas con el soporte con el soporte de la camarita. Bueno, vamos a ver qué trae por dentro esta hermosa caja. Vamos a mirar bien. No mostré bien. Dice que es Gamdias Hermes E1 más Demeter E2. Ese debe ser la referencia del mouse. Mira, viene el teclado, el mouse, un pad mouse y la herramienta para sacar las teclas. Esa herramienta también las trae las teclas Cougar que compré. Vamos a destaparlo. Aquí está el teclado, su manual con la guía de instalación. Excelente. Mira, está en español también. Lo dejaremos por acá. El pad mouse pues, se ve de buena calidad. Contramarcado. Se ve de buena calidad. Vamos a mirar el obsequio, según ellos. El obsequio que nos dan. El mouse. Con un cable. Se ve que es de buena calidad el cable. No sé cómo se llama esta tecnología, pero es un cable cubierto. A ver, tenemos el mouse. Oh, qué bonito está el mouse. Tiene dos botones al costado izquierdo. Tiene contramarcado. Y este es el Demeter E2. Se ve aceptable, se ve bonito. USB. Lo dejaremos por acá. Vamos a sacar las espumas. Y ahora vamos a ver qué nos trae el resto de la caja. A ver. Uy, se siente pesado. Eso quiere decir que estamos frente a un teclado relativamente bueno. Tiene una superficie como de aluminio. Aquí está Hermes E1. Pues la verdad se siente bastante, como dirían los amigos españoles, bastante cojonudo. A ver, aquí alcanzamos a ver el mecanismo de las teclas. Se ve de muy buena calidad. Aquí está la marca. Y aquí viene la herramienta para sacar las teclas, que aparte tiene para levantarlo un poco.
Se ve bien bueno el teclado. Vamos a conectarlo a ver cómo se ilumina. Pero suena bien. Por lo menos suena muy bien. ¿Qué más nos trae la caja? A ver, por último, viene un soporte para las manos para conectarlo en la parte de adelante del teclado. Y viene contramarcado. Muy bonito. Y no trae nada más la caja. Vamos a conectarlo ahora y vamos a ver cómo funciona. Este era mi antiguo mouse. Y el antiguo no tenía nada porque estaba nuevo, ¿no? Lo compré hace poco. Pero pues ya que el estaba viene con un mouse nuevo, pues vamos a utilizarlo. Se ve bonito. Aquí lo tiene. La verdad es que se siente muy bien. El mouse se siente muy potente. Y nuestro teclado también. Bastante bien. La verdad es que se siente muy bien. No conocía la marca, pero la verdad me ha asombrado bastante versus a otras marcas más conocidas, y la verdad el precio estaba también aceptable. Creo que en conjunto costó menos de $100, así que ahí los dejo. Más adelante tal vez les cuente cómo me fue con el teclado. Lo probaré con algunos juegos, pero se ve bien bonito. Yo iba a acabar el video, pero todavía no lo puedo acabar. Le faltan las teclas Cougar. Vamos a destaparlas y a instalarlas de una vez. A ver cómo se ve nuestro teclado. Nuestro teclado nuevo con nuestras teclas nuevas. Vamos a ver si le casan. Y funciona. A ver. Aquí está. Vamos a hacerlo muy despacio para no dejar un reguero de teclas sobre el escritorio demasiado tarde en esta herramienta. Pido disculpas porque no tengo una buena cámara, pero haré lo posible para más adelante conseguir una cámara buena. Por ahora es lo que tengo. Bueno, nunca he hecho esto, pero vamos a hacerlo por primera vez. A ver, vamos a comenzar con la W. Creo que eso es así nomás. A ver, ahí tenemos nuestro W. Fácil. Y creo que son teclas estándar. Que tienen la misma forma. Parece que nos va a ir bien con las teclas. Vamos a instalarla. Vamos a mirarlo un poco más de cerca. Vamos a quitar el soporte de manos mientras coloco las teclas. A ver cómo se ven sin su tecla. Vamos a instalarla. A ver. Bueno, pues da la impresión de que quedó bien. Ahí está mi nueva W metálica. Vamos a instalar las demás.
La verdad, así sin jugar, solamente tocándola se siente muy bien. Vamos a ver qué tanto mejora la jugabilidad en el computador. Vamos a instalar las flechas de una vez. Vamos a organizarlas para saber cómo van. Bueno, pues les comento que me quedó un bonito teclado nuevo. Ahora a ensayarlo. Ahora sí, chao. Gracias por ver el video.